Obeire buna engware ekorarera amagena atari ayaye. Eh, Momanyeti omonto oyio? Bono oyo nomwana omuya ogoikia, ere nomonto omuya naende nabo togotara nere. Bono namba ibere, omanyete oboremi bore ase ama- amagoko ya omogabana. Inche buna omoseneta timbwati kende mborete gokonyera omoremi gocha koboroseria egento buna eke. Lakini ase engencho mbanchete naende more abanto abaya esike, naki nerure nabareteire amatobori aye, na mwakorete ki? Na mwansabire. Chibesa chigotomwa ne chidona chigwenerete gokonya abaremi baito, nachio oroche tokonya kominyokia na gavana, otagete atotebie na moremi oko oko omoremi ki akonyire chibesa chiria chiatomirwe ne chidona. Onde naro airwe chibesa korwa edola? Mwantebie onye mwairwe. Eh, onde naro airwe? Eh, bono ekiagera ekero tokoboria ebinto ebi mbare bakogechiwa, lakini tokobwatia ekiagera ebesa eria ekero egocha aria ebwenerete ekonya omwana i omwana ime. Morigererie korwa chikaunti chinde nonya nigo nachiete Homa Bay, nkanyora Gladys Wanga atenenete na abaremi bande, akobaa baka chibando bagochia gosimeka, kobaa baka obwoyo, kobaa baka ebinsu biria ebike iga bachia koruta bire ase chinswe. Inwe mwairwe kende aa? Naende avocado moraegwe? Bono ekero nkoreterwe amasakara ekero omoti tagocha agontebia ng'a nyamira chibesa nchichiete ase abaremi, kera ekenyoro ngoeti ngosinywe ase chikoro. Totare gosaba omosacha oyo okorokwa Nyaribo, atare goika ang'e abana, inche oche otoeresa baminto. Bono onye moroche inche Nairobi narure. Tagocha. Inche nomonto obwate ofisi Nairobi. Nyaribo ere iga abwate gesona iga. Tagocha. Tagocha pi. Tagocha? Tagocha pi. Tagocha pi. Tagocha. Kwanza ntoma Aya. Kwanza ntoma Masakara tabwati. Masakara tabwati. Omanyete bono inwe mogocha mwa inwe mogocha mwandetera riberera. Ekiagera ekero ngochia goeta abanto bateba ng'a okong'u mogeine oyo naye nabo okoba esubstitute y'obogabana. Gose nabo. Osoe goteba ng'a omanyete tari inche abanto boka bagokwana. Omanyete onye ndiria atokorete egasi engiya naende ogocha gochia gokwana gavana gwateba ng'a eh sieka omonwe otokoreire egasi engiya. Lakini bono genge omochesaji ore etimu y'omopira Nere obwenerete kobeka egoli lakini yagosogora. Ekero asogoire, mbora mokomosubstitute. Ata gose onye mokomosubstitute, mobeke egoli. Bono mwaka omopira moroche nango chikogugu more. Mopira taiyo. Eh, ekiagera omanyete neba neba Bongeresa egoaka na France. Eh. Estrike eria yabo onye yasinyirwe yansire gotongora egetii, Out. iga ekokorerwa esubstitute, esubstitute. Ase igo togosaba omogabana tiga aike eground ya Amanye nanki kegenderete. Tagocha. Inche ase nkonyara ngotema ande buna bono abaremi monyete ng'a kare kare buna inche nagachire aria etundubari ya Tinderet aga- aga- a- omonto oria obwate chishare namobeke eraini mogochora omodirector motagete ekiagera oria agocha ne chishare chinyinge oonchoka na ebikura biria biaino bio bionsi. Lakini bono nachenchi ngateba ng'a nonya noyo agachaka buna kare aka, oyo abwate ekura enga buna eyonga ere, eya professor Onge, abwo mbobe nakorete gose? Mbobe nakorete? Bono naigwa omogabana ochire mpaka minto akomana ng'a inki okong'a omogeni, aurerete amaintanyi aria amanene chinguru chiogochora abadereva. Abwo mbobe nakorete bono? Ekiagera otagete omoremi onde bwensi, naye kwarigereria ekero abanto bakorigia obodirector, na ninwe intwe tomanyaine ebinyoro. Twacha ororo toroche ng'a nachi gokora ki? Nachi gotokonya. Na bono ewiki ende, natemete naende gochengi richiko ekiagera bono toroche ng'a otogocha twareranigwa echae yaito Mombasa. Bono ntwachencheti richiko onye National Assembly nabo egocha gwancherana, totagete echae yaito onye motunwa. Abanto abagori baicha bagore korwa tonya koenda Mombasa. Eh? Eh, mbobe? Richi- eri nari richiko naete ria Aramisi. Aramisi eri. Onye enyansi yongo tiga egende isiko erigie abagori bache igaa. Ekiagera bono abanto aba tokoru bakorokwa chibroka ng'a bakogenda bamena echae yaito Mombasa Twateba ng'a teri gwansa ng'a eya eya boiko ere ere egwansa. Aye kwanya korua echande yaani inche na- nachire bakamorang'a Bagotonchorera. nachire bakamorang'a ntaka nta- nta- ngataka na inche nyigwe buna ng'aki ekare gwansa buya ngasaba egekombe gia echae ngasiba nkaigwa na eye nkonywa keroka na eye nkonywa murang'a chibwekaine chibwekaine bono ntagete ko nkumeti ng'a oyo oyo ogochia nyuma na Mombasa oyo yaito gere tofauti na oria. Bono igo totagete. Abagori echae bache ase chifactory, chidirector chia negotiate amagori korwa echae yamanya kogoni gochia isiko, gose ekemeri nkerente obwaita ase omwana omwananchi. Nigo abadirector baito ntobanchete, lakini totagete konya go konya gochengia omopira. Bono twabegete richiko ng'a ogokora emiaka etato, gwacha korwara kabere, korwa iga abwo kwaereria oyonde. Eh, gose bono? Eh, after that, nonye ninche nakorete Law Society emiaka etato richiko riane rigata emiaka etato kwaereria oyo oyonde. Igo ntogenderete, na ekero nare gokora amachiko aya, inche naganyete omogabana andigere nonye na ememorandum, atebe ng'a abaremi ba Nyamira inki batagete, inche tindochi memorandum eye. Lakini gagoika gagoika minto, ng'a okoba omogeni ki eke akare gokora, ochenchirie amachiko ya ogochora abadirector, bono rende kare omogabana nere takondikera ontebie ng'aki atagete, gose bono? Eh, nabo togoteba igo. Ase igo. Tiga ntokwane amange ase ekiagera chinsa chiachire, ko tokorana gochia Nairobi monsabere momaete ng'a omogabana oria okorokwa Gachagua, omo deputy president Rigathi Gachagua, naete tigu ng'a aseri gochika korwa National Assembly, bono efaili eye yang'ikereire, bono inche ngochia goaka ekura mbuya buya abanto ba ecounty ya Nyamira, rituko ria Alhamisi. Igo na inche nindigereretie ng'a ng'aki nkonyiaka. Agendeka. Inywete mwabeire emigisi, abande bagate na kondagita na dereba bote bafanye nini? Aya, bono igo tiga torigererie ango ne kondagita na endereba ng'aki togokora. Igo buna togoika Nairobi, torigererie torigererie efaili ng'aki ere, toake ekura buna abajaji ekero twarigererie efaili na ng'aki egote barete amashtaki abo banyabeke ase tore. Torigererie. Lakini inche buna nkorarigererie, abanto aba boko igenga omosacha oretire omokungu nyomba, rioma nario okaba omochie oino obe rioma na korwa mambia bakamanya. Baramenya na bamenya. Bono naki ogocha korageria abana na korwa mambia. Bono rioma narioka. Omosacha nerioma na omong'ina nerioma, abana bachandekire. Eh, ase igo tiga tiga tinkwana amange richiko eri riachio richiko Ekenyoro gi'enchoro gwatokoreire amanene, lakini echaye buna twateba, chibesa chiaito ne chinyinge chi'ebing'umbu aa, intwe twarenge the leading, nyanko gose not ahead of us. Ours was about 43 shillings, chiarenge ang'e emerongo ene na isano. Nyanko banje atotang'anerete echaye yaito ekero ekoyenda international market, baria motamanyeti, echaye ekorwa Gusii nere ere the best quality in the world. Naki abanto baira ba ba Meru bagochi gotobua aria ase echumbi ere, batobue echaye yaito ere the best quality in the world. Nkaye nkwarora riaa Washington aria ekero baenda New York, riria bakomesa. Our tea was the best in the world. Inki rero tokobuerwa chibesa okabu sarasini baria bakabu 66. We have a question, komokoenda ase buna aria, defend us, ask them. Onye echae yaito egokoba the best quality in the world. Inki chiri chiaroro chiratobuere tori sarasini mpaka rikorio steam. Nyasae agosesenie, rende ase eme eye, naende we are sure, next time when we are coming to call upon this ng'a tokoe obogambi obonde, mpaka tokoboererie because emeremo ogotokorera nigo ere naki? Mokomoereria gaki?